Hi guys, welcome back again with the new video. Indegimin angni biming Dobelson Disangma ong·a, na·song nienga angni YouTube channel-ko. Indegimin ripengrang da·alba anga na·songna bilongen interesting top 3 Android based application-rangni update-ko ra·baaha, jerangan ong·a bilongen interesting aro nang·ni daily life-o bilongen kam on·genmo. Indegimin bilongen interesting application-rang ong·a ripengrang. Indegimin angni channel-ko gital ong·ode channel-ko subscribe ka·bo, nikenggipa bell icon-koba press ka·bo, jerakode angni video-rangko man·sona gita skanggipamo. Indegimin na·a video-ko namen nika ong·ode like, share aro comment-ba ka·bomo ka·machi. Indegimin da·o an·ching re·na number 1 application-chi. Number 1 application-ni bimungan ong·a ripengrang Split Screen Launcher. Indegimin ia application-ni profit-rang anga na·songna mesokatna. Indegimin ia application-ko open ka·on indirake interface ong·gen. Indegimin ia application-ko jakale an·ching changsano nang·ni website ge·gniko ba application ge·gniko na·a nang·ni mobile screen-o jakkalna man·gen. Uni gimin na·a plus click ka·bo, plus click ka·an ja·man na·song iano application select ka·na nanggen. Na·a ianona re·baeming je application-koba na·a select ka·bo, da·o anga na·songna contact select ka·na, uni ja·mano ka·mao anga jekoba select ka·na mingsamo. Indegimin iano anga gallery-ko select ka·skana. Indegimin select ong·aha ripengrang, uni ja·mano save ka·ataibo. Uni ja·mano ong·aha ripengrang, da·o an·ching re·na home-chimo. Home-chi re·angan ja·man da·o an·ching re·bana am·na. Indegimin re·baaha ripengrang, iano na·song nikenga iamo re·baaha. Indegimin iano an·ching click ka·na. Click ka·an ja·man enable accessibility ine aganenga. Accessibility-chi re·angeming an·ching ia Split Screen Launcher-ko indirake off ong·e donga ong·ode iako on ka·namo. Indegimin ong·aha ripengrang, da·ode an·ching home-chi re·bapilainaha. Uni ja·mano anga iano da·o kam ka·ma ka·ja open ka·namo. Uni ja·mano na·song iano nikgen, wow. Indegimin nibo ripengrang, iano na·song contact kosako open ong·aha, indegimin ka·mao gallery open ong·ahamo. Iano ia application-ko jakkaleming na·song indirake double website ba double application-rangko jakkalna man·gen. Bilongen interesting aro amazing application mo. Indegimin ian ong·a number 1 application, indegimin da·o an·ching re·na number 2 application. So yeah guys, number 2 application-ni bimungan ong·a Trendit, indegimin ia application-ni profit-ara mai, da·o na·songna anga aganatskana. Indegimin basakoba na·a WhatsApp chat ka·rakgipa mande ong·a ong·ode nang·ni ripeng nang·na Hindi-chi see watata ong·ode uko na·a English-ona translate ka·eming niskana man·gen ba Hindi English-de darangan ma·siamo, indegimin English-ona na·a translate ka·e knana man·genmo Hindi-chi nang·na see on·atako. Indegimin simply na·a ia application-ko open ka·bo, open ka·o na·songna indirake interface ong·gen. Uni ja·mano na·a start now click ka·bo, start now click ka·o na·songna indirake kosako na·song draw over the application-o na·song click ka·na nanggen. Uni ja·mano on ka·bo iako. Uni ja·mano accessibility-chi re·eming da·oba na·song on ka·na nanggen. Ia Trendit-ko indirake off ong·e donga ong·ode iako indirake on ka·atbo ripengrang. Uni ja·mano okay. Uni ja·mano na·a iano na·songko iano pop up ong·kataha, iano na·song nikengamo. Indegimin da·o na·song iano select ka·na nanggen. Jeko aganode Hindi-chi watata ong·a ong·ode English-ona na·a select, jeko agano English-chi niskana ska ong·ode main-o na·song English-ko donbo. Indegimin da·o anga na·songna English-chi see on·ata message donga, uko Hindi-ona convert ka·e mesokatskanamo. Indegimin friend-o English-chim, indegimin main-o anga Hindi-ko donskana. Uni ja·mano ong·aha ripengrang, uni ja·mano switch off ong·e donga ong·ode na·song iako switch on ka·bo, ia switch-ko na·song gitchakatbomo. Uni ja·mano ong·aha, da·o anga WhatsApp-chi re·angeming da·o na·songna meso. Da·o anga WhatsApp-ona re·baaha, uni ja·mano iano na·song nikenga, "Welcome and same to you" ineming message ge·sa dongamo. Indegimin iako na·song Hindi-ona convert ka·nade ba Hindi-chi sokbagipako indaken English-ona convert ka·nade iano na·song nikengamo. Iako na·song indirake ra·bana nanggen ripengrang. Indirake ra·baibo, uni ja·mano na·song indirake ra·baiming ianona indirake ra·baiming, indirake ra·baiming watatna nanggen ne ripengrang ne. Unon ong·aia ripengrang. Indirake watataibo, unon ong·aiaha ripengrang. Nibo na·song iano nikahamo, "Aapka swagat hai." Uni ja·mano simply iano click ka·bo ripengrang. Uni ja·mano iano indirake click ka·bo. Ong·jaode na·song iano translate all-ba nikenga, indegimin translate all-ba ka·na man·amo. Indegimin ian ong·a number 2 application, da·o an·ching re·na number 3 application. Indegimin number 3 application-ni bimungan ong·a Auto Redial. Indegimin ia application-ko jakkale an·chingni ripengna unlimited phone ka·na man·genmo ripengrang. Oe chong·motan ripengrang, unlimited nang·ni ripengna na·a phone ka·na man·gen, biko bal·ekna ba manengatna man·genmo. Uara maidake da·o na·song niangaibomo. Indegimin bonus application-ba sokbana sepangaha, indegimin iako matchoten an·ching bonus application-rangkoba niangskana. Uni ja·mano allow ka·ataibo, allow ka·ataibo, uni ja·mano na·a je mandenaba na·a phone ka·na ska uni number-ko simply na·a iano indirake dial ka·bo. Uni ja·mano na·a maming dakna nangja, indegimin iano na·song nikenga, ka·machi scroll down ka·bo, uni ja·mano number of call, indegimin na·a baita bina miss call on·na ska, na·a simply iano select ka·na man·genmo. Indirake na·a select ka·bo, baita watna ska, 1000ma, 200ma, 300ma. Uni ja·mano basik jeko basik second-na na·a miss call on·na sika. Simply 5 second ong·ode 5 second, ba 2 second ong·ode 2 second. Uni ja·mano ong·aha ripengrang, da·ode simply na·a iano start-o click ka·debo unon re·angna a·bachengainok miss call mo. Dakemung bilongen interesting, da·o an·ching re·na bonus application-chi. So here guys, number 5 ba bonus application-ni bimingan ong·a slow motion. Ia application-ko jakkale na·a je video-koba slow motion-o tarina man·gen. Manderangni video slow motion-kode na·a nikenggen. Na·aba slow motion video tarina sika ong·ode na·songni gimin bilongen kam on·gen. Una na·a ia application-ko open ka·bo, uni ja·mano start slow motion-o na·a click ka·bo, na·a record ka·emung dona sika ong·ode simply na·a record ka·eba tarina man·a. Uni ja·mano nang·ni video donga ong·a ong·ode simply na·a choose from gallery na·song click ka·bo. Uni ja·mano gallery-niko na·a jekoba video ge·sa ra·eming na·song iano video ge·sa ra·eming na·a slow motion donna man·gen. Da·alni video-de ripengrang, de video-ko name nika ong·ode like, share, comment ka·bo aro na·a angni channel gital ong·ode channel-ko subscribe ka·bo mo. De indide mitela.